Pessoal, boa tarde. Hoje N tene es live li ki N sa ta faze, acho eu ki era doutor, médicos, enfermeiro, profissionais de saúde ki deveria sa fazeba es live li. Djentis, tudo mundo ki sa ta entra es live li pa kompartilha. Nhos odja so pa nhos ten noson. Laboratório de Ulisses Correia Silva, Eletroforese, na undi ki é un microwave pikinoti ki ta leba 3 garafa na el ku un konputador i na un konstruson paredi tudu kaskadu, paredi tudu disgastadu, 2 kuza, un konputador ku un makina moda microwave. Ka nhos pirdi live oji purki oji N sa ben dismaskara es guvernu asasinu li. Gentis, N kre fla nhos primeru di tudu pa tudu algen, pa tudu algen ben konpartilha es live li. Purki es live li ki diviria sa fazeba es live li era mediku, doutoris, profisionais di saúdi, infermeiru, pesoas ki ta trabadja na ospital di Praia, profisionais di saúdi ki diviria staba li ta falaba di kondisons ki es ten pa es trabadja na ospital na Kabu Verdi. É un vergonha. N sa ben mostra nhos governu di Ulisses Correia Silva da saúdi kosta. Ki dia ki un governu ta da saúdi kosta? Sabendu ki tudu algen pa vive e ten ki ten saúdi. Kel-li é tristi i lamentável. I kaba tilivizon di Kabu Verdi ta da notísia di sobri Covid 19. Dja N fla nhos ki sa mata povu é es governu li. Covid ka ta mata ningen. Ma N sa ben poi pa N konvense nhos pamodi nhos txeu algen ka kre aseta, ka algen ki ki é di Francisco nau, kes di Ulisses Correia Silva, un governo ki ta txapa saúde, txapa! Abo bu ta txapa saúde ku 50 milhões di euro ki dadu pa faze hospital? Hoje sa ta ben papia sobre saúde, kenha ki ka tene cabidal pa sta nes live li, pa u sai, pamodi dja N kumesa blokia X algen ki ka kre ntende ki sa ta ben otu ia dizeja-m mortu, otu ia fla pamodi mi N ta para karinhu roda, mi N ta para na kaxon pamodi N sa papia di verdadi di Kabu Verdi. Nha jenti, nhos obi un koza li, ka ten ningen ki ta para-m pa N papia verdadi, pa verdadi N ta more. Ami go, pa verdadi N ta more. Dja se pamodi? Pamodi mi kabesa ka balia. N tinha prubléma. Nha vida muda. Ami pa verdadi go N ta móre. I ku orgulhu, purki es guvernu li é asasinu di povu di Kabu Verdi. Tudu algen ki sa ta konpartilha es, sa ta entra es live li, nhos konpartilha, nhos sabe pamodi? Pamodi nho nhos ka ta fika na linha di frenti, ki sta na linha di frenti é mi. É mi ki sta na linha di frenti. Nhos ka ta oia nun jornalista, nun podcast, nada ta papia u ki ami N sa papia. Será ki é so mi ki sa ta odja? Será ki é só nha kanal ki ten es puder di papia? Será ki tudu kabuverdianu é kobardu? Será ki tudu médiku, infermeru, doutores i kes profisionais di saúdi sta tudu segu? Koitadu ta móre, ta entra ospital retu simitéru pamodi ka ten kondisons? N sa ben mostra nhos gentis, tudu algen pa konpartilha es vídiu. Pa nhos tag nomi di algen, pelu menus. Pelu menus nhos tag nomi di algen. Pelu menus nhos konvida algen. Pelu menus. Nhos ka sa ta da rostu, nhos ka sa fazi live, nhos ka sa ta kritika, nhos ka sa fazi nada. Pelu menus, si bu kre oia nuvela, fitxa tilifoni bu odja nuvela. Lê verdadi ki sta, lê vida. Lê ka filmi ki é feitisiu, ki algen ta matadu ka ta more, no. Di Kabu Verdi ta matadu ta badu simitério é nos família. Pur isu ki N ta pidi pa tudu algen konpartilha es vídiu. Tudu algen konpartilha es vídiu, tag nomi di algen. Tudu mundu, sen exseson. Li N kre odja si nhos kre mudansa. Mudansa sen saúdi ta izisti? Nhos sta na brinkadera, ne? Tudu mundu pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, gentis. Tudu mundu pa konpartilha es vídiu. Para di N kumesa-l mal. Pa tudu mundu konpartilha vídiu. Tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha vídiu. Li nu sa ta fala diputadu di povu. Diputadu di povu ki sa ta papia pa tudu mundu konpartilha vídiu. Tudu mundu pa konpartilha vídiu. Algen ki é MPD, dizimola ki N ta pidi nhos, ka nhos odja nha live. Algen di MPD ka meste, ka nhos meste odja nha live. Nhos kuzê nhos ta ben odja nha live? Anos é dos algen ki sa ta odja dos kuza diferenti. Pa ke bu sa ta ben odja nha live? Ami N ka ta ba odja nada di di nhos. Algen di MPD, dizimola, sai di nha live. Sai di nha live, bu ka ten nada ben faze. Pamodi bu kurason sta fitxadu. Bu kurason sta pretu, ma Deus ka ta durmi. Deus ka ta durmi. Akredita kuzê ki N sta fla-u. Kel dia ta txiga na bo na ospital i bu ta pode xinti kuzê ki N sta ta pâpia. Já é tardi. Pur isu ki N sta ta pidi kada un di nhos djentis, nhos konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, pamodi oji N sta ben fala di saúdi, N sta ta ben fala di un govérnu, un govérnu ki ka ta prioriza saúdi. Ami nunka N odja nun guvernu na mundu ki ka ta prioriza saúdi. Abo algen sen saúdi go é modi? Nhos risponde-m. Djentis tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Pamodi dimas é dimas. I tudu algen sa ta priokupa na ba jináziu. Mostra perna, mostra petu, mostra bazofaria, bu sta ben, bu sta ben stiladu, sta so na festa, mostra kadera, mostra ropa, sta na festival, sta na Pico Sur do Mundo, sta na Nhu Santo Amar, sta na festa la na Ribera Barka, sta na, sta na filmi. Filmi ten presu. Ora ku txiga dentu di ospital di Kabu Verdi ki bu duense ki ka ten ambulansia pa lebau, N kre odja si festival ki bu staba na el ta lebau. N kre odja kenha ki sa ta ba kuida di bo. É pur isu ki N sa ta flau. É gosi ki ora. E tanben doutoris, enfermerus i medikus i doutor, enfermerus, medikus, profisionais di saúdi di Kabu Verdi, anhos é un tristeza pa nhos. Nhos ka ta difende nhos ária ki nhos studa. Anhos é duedu na mundu. Ki dia ki un profesor ta ba na skóla sen kadernu, sen livru? El própi el ta briga pa el dadu kondisons. Ki dia ki un kondutor ta ba konduzi sen strada? El ta iziji pa strada ten. Ki dia ku un pilotu ku un pilotu ta voa na avion sen avion tudu ku prubléma, prigu avion kai? É ka dodu. Ka ten nun pilotu ki sa munta avion ku prubléma. Prubléma ta rezolvedu, el ta munta avion. Agora, pa na munta ku prubléma, el ka ta bai. Tudu profisionais ta difende se ária. Úniku profisional na Kabu Verdi ki ka sa ta difende se ária, nhos obi, aviadoris, pilotus di Kabu Verdi, N kre fla nhos un mensajen pa nhos. Mizéria ta móre na profisionais di Kabu Verdi. Un di kes é kes pilotus di Kabu Verdi. Anhos, nhos ka ten un serbentia di nhos difende nhos interesi. N pidi pa nhos ben live, pa nhos ben luta pa nhos direitu. Anhos nau, anhos é kobardu propi. Tanbe nhos ta fika la, nhos ta fika la! Nhos ta fika la. Pur isu ki más di 120 pilotu dja ka sai di país. Anhos ki sta na Kabu, nhos ta fika la. Nhos ta fika é divididu ô é di ten teren. Grandis profisionais, ma kabésa, sima es ta fla, kabésa é sinhor di korpu. Anhos, nhos ka tene kabésa nau. Agora, nu bai na saúdi oji. Gentis, N sa ta ben papia di saúdi. Nhos spera N ka konpartilha. N ka konpartilha primeru pa N pode ben fala nhos di saúdi di Kabu Verdi. E é com muita tristeza ki ninhun profissional di Cabo Verde ka ta manifesta pamodi e ka tene kama pa duenti, e ka tene sor pa duenti, e ka tene oxigênio pa duenti, e ka tene tak pa duenti dentro di hospital, e ka tene kondisons nen de faze un transfuzon di sangi kazu na Maio, na, na Santo Antão, na San Nicolau, na Brava. Nunhun profissionais de Cabo Verde, ami nka sei ki raio de profissional ke nhos é. Gents, nhos compartilha. Agora go, ami nta faze es trabadju, gents, ami nsa faze es trabadju, nhos sei pamodi? Pamodi nten amor a nha povo. Funcion, funcionários de saúde, anhos ten amor a nhos dinheiro. Nhos ka ten amor a povo de Cabo Verde. Anhos nhos ta ama nhos dinheiro. Tambe, hora ki txiga hora, ki nhos sta na mo nha tiu ki na mai ka ten komu evakual e mori el ki é enfermeru mas antigu di mai kazu ba poi. Es ba poi spital di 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 mai nomi Ilídio Évora Santos. Hospital ki matal, hospital ki es poi nomi del. Kel é so loucura. Família tudo ta kontenti. Povu kondenadu pa infernu ka ten tadju. É kela ki é situason di nos povu. Algen sa morre mo padja. Algen inda sa tras di festa, sa tras di CVMA. Nhos odja li, N ta lenbra xindu baba CVMA anu pasadu. Xindu di un CVMA e sta la na simitériu, mortu, baxu txon. Nu sta ta ben odja algen ki subi, N ka sen menta nomi, nu sta ben odja algen ta morri un tras di otu. CMA ta kura nhos. Si bu ka luta pa bu vida, el é ki sa ta ben luta pa bu vida. Si doutor ka sa difende nhos, si médiku ka sa difende nhos, si profisionais di saúdi ka sa ta difende pasienti, el é ki ta ben faze pa ben difende nhos? Ami N ta faze kel ki N pode. Ami é vós di povu. Nton, nen kumesa vídiu. Ok, gentis? Tudu mundu pa konpartilha vídiu. Tudu mundu pa konpartilha vídiu. Tudu mundu konpartilha vídiu. Pa tudu mundu konpartilha vídiu. Tudu mundu pa konpartilha live. Sen exseson. Ok, gentis? Nu en kumesa live sen exseson. Imigranti ba Kabu Verdi, txa-m da nhos notísia. Imigranti ba Kabu Verdi di Somada, e tivi kuazi un mes na Somada, dia ke ta ben pa el ben pa pa Europa, e faze festa di dispidida un dia antis. Na kel dia ke ta ba pa aeroportu, e faze un almosu, tudu algen bai, familia, es almusa, es ben, dispos di almosu es traze-l pa aeroportu. Kantu txiga na sala di enbarki, e da ataki. E ataka, e txiga ospital, e móre na ospital di Agostinho Neto, Universitário Agostinho Neto. Pamodi? Ka ten atendimentu na ospital, na ospital mesmu, na, na aeroportu. Ambulânsia ka ten algen profisionais pa kuida del di melhor manera pa esi ta salva-l. I nos ospital ka ten faramenta, ka ten ikipamentu pa djuda povu. Maioria di 90 pur sentu, ô 95, ô 96, ô 97, ô 98, ô 99, ô kuazi 100 algen ki da AVC tudu ta móre. Si ka móre un dia, dispôs di dôs dia ta torna móre. Pamodi? Nhos sabe pamodi? Pamodi povu dja bendedu alma. Tudu algen tene dor na korpu, tudu algen sa ta kexa, saúdi ka sta dretu, ospital ka tene. Ago nen odja go kuzê ki Ulisses Correia faze. Nhos ta lenbra ki foi dadu 50 milhões di euro pa fazedu un ospital di ponta na Praia. Nhos bai odja ospital di ponta na Praia. Kel ospital di ponta ta levaba 200 kama, más di 10 ambulânsia, evakuason zero i profisionais i mon di obra di saúdi ta aumentaba na Kabu Verdi. Es ta invistiba na enfermerus i tanbe ti rekolhe ba rekruta enfermerus o doutoris o pesoas di saúdi ki kazu es ba Kuba es ba djobe pamodi mediku, enfermerus, doutoris monti dja sai di Kabu Verdi dja ben imigrason pamodi Ospital di Kabu Verdi, saúdi di Kabu Verdi é pior di ki ka ten avion. Ka ten avion, bu ka ta vua. Bu ta bai na otu avion. Ago ka ten ospital go modi go ku ta salva go? Nho risponde, si ka ten ospital bu ka sa ta manda. Abo si ka ten ospital ka ten avion. Ka ten ivakuason. Si abo bu sta na mai, bu ta mori na mai. Si abo bu sta na Brava, bu ta mori na Brava. Si abo bu sta na Santo Anton, bu ta mori na Santo Anton. Si abo bu sta na São Nicolau, bu ta mori na São Si abo bu sta na Fogo, bu ta mori na Fogo. Ker dizer, governu di Kabu Verdi ka prioriza saúdi. Nha jenti, abo si bu ka prioriza saúdi, é kuzê ku ta prioriza? Bu sa prioriza stádiu. Xinês ba faze stádiu di futebol na Kabu Verdi. Stádiu xeiu di lixu. Gosi ningen ka sta na stádiu, stádiu sta abandonadu, kuartu banhu ta txera fedi, kau tudu bolsas di lixu, kaneka, lata, garafa, tudu dentru di kel lugar, kau abandonadu. Es ka pidi ospital ki é pa salva algen ki xinês ta fazeba el di bazi. Nhos sa ta odja? Es pidi Stádiu Nasional. Mo ki Stádiu Nasional txoma? Stádiu Pelé. Na, tanbe nhos ta pela moku. Kel-la ki é stádiu di Pelé própi. Un stádiu ki. Ki ta djugadu às vezes un bês pa anu. Un stádiu ki ka ta ka ta ba pratikadu i pa priparason pa pa i ken pa priparason di zona 2 pa jogus di i afrikanus, interkambius afrikanus ki FIFA reprova i CAF reprova stádiu pamodi ka ta ka ten kondisons di juga. Nu sta ku uma pilon di stádiu dja bira lixera. Kel-li ki é Ulisses Correia Silva. N ta mostra nhos stádiu pa nhos pode odja mo ki stádiu sta kantu N mostra nhos di ospital. Nhos para nhos odja. Nome di stádiu. Nhos odja. Nhos odja. Kel é Estádio Nacional di Cabo Verde. Um autêntico abandono. Ou xuxu. Nhos paga-m ben bari. N sta dizempregada. Nhos ta paga-m ben Nhos odja li, bari. gente. Kel é ki é Asos estádio. tanbe ka ta djuda. Mentalidadi. Gente, kel é ki é Estádio Nacional di Cabo Verde. Agora go nu en odja go kel entrevista go di loucura. E nhos ben odja kel entrevista di loucura. Non del Nhos obi es entrevista li. Non del e ka keli. Non del. Nhos obi. Nhos obi es entrevista li. O O lista. Hospital Universitário Agostinho Neto passa a contar com um laboratório de eletrofrese, o primeiro do género. Eletrofrese, nhos odja li, un ospit, un laboratório eletrofrese. Gente, un laboratório, antes di N poi, pa nhos ben oia imajen, ten un mákina, un microwave pikinoti, ki ta leba 3 garafa, ku un konputador. Kel-la ki é laboratório? Nha, nhos sta na brinkadera. Gentis, nhos obi. No sistema público nacional que dá acesso à população a exames especializados que até agora só eram só eram realizados no setor privado ou fora do país. Era realizado só na setor privado ou fora di país. Ulisses Correia Silva dadu 50 milhões di euro pa faze un hospital di ponta. Kel laboratório, gentis, nhos obi, é ka laboratório, é ka laboratório. Kel-la ka ten kondisons di laboratório. N sa ta ben mostra nhos, pa nhos odja kuma é ka laboratório. Es governu li ta mata nhos moku. En vez de faze hospital ku laboratório dentu del, mas laboratório bu ten ki faze tudu infrastrutura. Abo bu ka pode ba panha un kuartu. N ta mostra nhos paredi riskadu, paredi diskaskadu, rua diskaskadu, pintura di rua dja ka diskora. Agora es leba un makina mo microwave ki é pikinoti. Microwave é micro-ondas pikinoti ki ta leba 3 garafa, N tene fotu li, i dispôs ku un konputador. Kel-la ki é laboratóriu? Nhos ta brinka ku algen, ka sin? Kel-li é brinka ku algen. Agora, ministru di saúdi é Figueiredo. Es manda kel un palhasu li pa ba papia. Agora nu odja. Pela primeira vez, os exames de eletroforese de hemoglobina e de proteínas estarão disponíveis na rede pública, isto através da inauguração do laboratório para estes serviços. Este laboratório representa avanços significativos no diagnóstico e acompanhamento de doenças, segundo afiança Linete Fernandes, diretora do Banco de Sangue. Eletroforese é um exame fundamental para Kel diretor li éra pa el xintiba vergónha na róstu. Kel diretor li é pa tinha vergónha na róstu. Pur isu ki anhos é mau profisional. Inda es es ta proteje governu pa mata povu di Kabu Verdi. Eletrofez di proteínas i di mas un kuza ki es papia la. Agora, un microwave ku un konputador. I ta bai reprezentanti di guvernu pa ba, nhos obi, reprezentanti di guvernu pa ba papia ki é un grandi investimentu, un konputador i un microwave. Nhos ba ta odja. Xa-m pasa riba del, pamodi N ka sa ta ben pô-s pa N ben odja ses palhasaria. Xa-m ben mostra nhos fotu di kel di kel investimentu. Xa-m mostra nhos fotu, ok? Nhos odja. Nhos para li. Nhos sa ta odja li na pé di karinhu, nhos odja li. Xa-m xa-m ben ali pa mostra nhos paredi diskaskadu. Nhos ben odja. É konstruson, ma se é konstrison ki es skrebe, pamodi óras ki N ta skrebe es ta manipula nha skritura. Es ta entra na nha pa, es ta manipula, é ka sin ki N skrebe, N poi konstruson, ma es es poi konstrison, pa es pode manipula. Agora nhos odja li, djenti, kuzê ki nhos sa ta odja li si ni? Paredi sta diskaskadu ô ka sta diskaskadu? Agora nu ben odja. Kel-li é kel mikro-ondas. Nhos oia un konputador. Kel-li ki é laboratóriu di Kabu Verdi. Más nada. Nhos ba ta odja. Nhos odja kes é 4 garafa ki digu ki el ta leba. 4 garafinha. Nhos odja la. 1, 2, 3, 4. 4 garafinha na microwave. Ami N ta txoma-l microwave. Nhos lê li pa nhos lê li. 3 garafinha di teste na microwave. Pa microwave. Ma, i, ma, i mákina pikinoti moda microwave. Nhos odja. Nhos ben odja. Nhos odja go, kel-li ki é laboratóriu. Un konputador i un microwave pa teste. Nhos fla-m si kel-li é ka trosa ku povu di Kabu Verdi. Nhos responde-m. Dja nhos responde, nhos papia, nhos skrebe, nhos kumenta. Gentis, nhos responde-m, Hospital Agostinho Neto já tem disponível laboratório de eletroferese para exames de emoji, e, e, hemoglobina, hemoglobina e, prote, e, pro, e proteinação, proteinuso, proteinaço, kel-li ki é notísia. Agora nhos fla-m, é kel-la ki un hospital ta invisti nel? Dja nhos responde-m. Paredi kaskadu. Agora xa mostra nhos i nhos oia li na paredi, nhos oia li sini. Nhos oia paredi li, gente. Nhos sa ta oia paredi li, nhos odja. Tudu kaskadu. Nhos sa ta odja? Nhos ba ta odja, nhos oia li mas un braku li sini, kel é pregu ke ki tinha la. Kel é dentru di un laboratóriu. Laboratóriu é so kel spasu li. É un lugar mo di mo di lava losa. Podu microwave, podu un konputador. Kel-li ki é laboratóriu. Nu odja, nu ben odja más. Nhos odja paredi diskaskadu li sin, na rua, tudu diskoradu. Laboratóriu di biolojia i molekular. Es panha un padasinhu dentu di kel konstruson antigu. Es panha un padasinhu ku un balkon, es poi un konputador ku microwave. Nhos odja, paredi tudu diskaskadu. Diskoradu, diskoradu ki digu. Nhos oia kel kor li é kor di roza. Nhos odja kor, nhos oia kel otu kor li. Kel-li ki é laburatóriu. Nhos odja un kondison, ka? Nhos oia kel un konputador. Gentis, nhos oia microwave ku 4 garafinha li di dentu. Agora, xa-m papia ku nhos asin. Kel-li ki é invistimentu di Ulisses Correia Silva. Kel-li ki é invistimentu di Figueiredo, Ministériu di Saúde i, i Ministru di, di Saúde. Gentis, será ki nu, ki nu sta na país sertu? Será ki nu sta dretu? Ô nu tene prubléma mental? Nhos responde mi. Agora, nhos obi di go hospital ta ben enfermeru ou un médica ta ben papia sobre progresso di hospital. Un microwave assim ku un konputador é laburatóriu? N ka se, ami N ka sabe si es sabe kuzê ki é laburatóriu. Ami N ka sabe kuzê ki es ta ntende di laburatóriu na Kabu Verdi. Agora, u ki mi N sa ta pensa é ki Ulisses Correia Silva. El e sa ta txapa saúde. Ago ki dia ki bu ta txapa saúde? Nu odja, so Praia ten más di 200 mil populason. So Praia. Kel-la ki é maki. Agora, ora ki N pô Sidadi Velha, N pô San Djon, N pô Kelen, N pô Belen, ki digo, N pô Santana, N pô i Portu Muskitu, N pô, nu é ta ben go, Rubon Xikeru, São Martinho Pikinoti, São Martinho Grandi, nu a ta ben más pa riba, i São Francisco, Praia Baxu, i Praia Baxu nu ta bai Midju Branku, Midju Branku nu ta bai Santa Cruz, nu ta bai Calheta, nu ta bai Tarrafal, nu ta bai Somada, Ribeira das Pratas, nu ta bai i kel lugar ma Ribeira da Baca, nu bai Somada, sima N fla nhos, nu bai Pico, nu bai Órgãos, nu bai São Domingos, nu bai Rubon Chiqueiro. Nhos responde-m, kel é só na ilha de Santiago. Un mákina microwave ki ta leba 3 garafa, 4 garafinha. Dispôs ku un konputador nu bai go. Djarmai, Djabraba, Djarsal, Djarfogu, Santu Anton, São Niklau, São Visenti, gentis, Bovista. Nhos imajina aproximadamenti 500 mil populason, é 400 e tal mil populason, pa un mákina pikinoti asi, ku 4 garafinha dentu del ku un konputador, kel-la ki é pa laboratóriu di studu di proteínas i tanbê kel otu dja N skese nómi di kuzê, di mikróbiu, un koza si ki es fla. Gentis, govérnu dadu, N ta poi nhos, N ta poi nhos, oji nhos ta torna odja. Govérnu dadu 50 milhons di euro pa faze un ospital. Gentis, govérnu dadu 50 milhons di euro pa faze un ospital di ponta. N sa ta ben poi nhos pa N torna lenbra nhos. Pa govérnu ba poi un konputador ku un microwave pikinoti. Gentis, ami N ka sabe si doutoris di Kabu Verdi é doutor mesmu. Nu para li, N poi nhos pa nhos odja. Mandel, ale-l ali sime. Nhos obi. Passado todos estes anos. Nhos obi. Penso que nós que somos líderes deste país temos a obrigação de dar aos cidadãos cabo-verdianos um hospital de referência. Nhos obi. Um hospital. Um hospital de referência que fla-s tem ki da Cabo Verde. Nhos obi. Em qualquer parte do mundo. Um hospital ku pode encontra num qualquer parte do mundo. Hospital que vai acabar com as evacuações em Cabo Verde. Hospital ki ta kaba ku evakuason na Cabo Verde. Hoje, ontem, os cabo-verdianos e todas as ilhas de Cabo Verde. Ki ta sirvi pa tudu cabo-verdiano e todas ilhas de Cabo Verde. De transportes e de mobilidade que nós iremos seguramente montar no quadro desta operação. É muito importante que nós consigamos avançar rapidamente, temos a parceria efetiva. Avançar rapidamente. E toma 50 milhões de euro e fla ki vamos avançar rapidamente. E na 33 semana e ta dau 2 ano e 9 mês acho eu. Na undi ki é pa kumisá na 2017 i kel-li foi na 2016. Nhos obi. A parceria téknika. Parceria téknika. Finansiamentu. Nhos obi. A parceria. Nhos obi. É papia para di. Nhos obi. O finansiamentu. Nhos obi. Dja ten finansiamentu. Dadu finansiamentu na 2016. Financiamento na 2016. Na 2016 ki dadu financiamento 50 milhões de euro pa governo ba poi um microwave ku um computador dentro do hospital. Agora go nem papia go, agora nem papia go di saúde. Cabo-verdianos e cabo-verdianas ki deveria staba li ta papiaba nes live era profissionais di saúde. Profissionais di saúde ka ten amor pa ses profissão. Profissionais di saúde ka ta ama ses profissão. Porque profissionais di saúde deveria defendeba interesse di materiais e ferramenta e condições di aes es desempenhar melhor função. Ora ki um doente ta ba hospital ta morre por causa falta di oxigênio, falta di sangi pa transfuzon, falta di luvas, falta di siringa, falta di água pa bebe na hospital, água em kondisons, falta di medikamentu na hospital. Algen, ten un minina ki fla-m e faze un análise, e tevi 6 mês ta spera rezultadu di análise, e dizuspera, e larga-s ku análise, pamodi es fla es ta txoma-l, nunka es txoma-l. Kantu el koitadu ki ta móre na Mai, na Brava, na Fogu, na Santu Anton, na Son Niklau, na Son Visenti, na Sal, na Bovista, pamodi ka ten transpórti. Djentis, ka ten transpórti pa tras, pa salva vida. Djentis, ami N ka sta fala-u di imigranti ba Kabu Verdi. Nhos obi, imigranti ba Kabu Verdi ka ten avion, ma bu sta ku bu vida sakedu la. Bu perde trabadju, ta ranja otu trabadju na stranjeru. Bu sta na Kabu Verdi sen sai di fogu, ma bu ta ben sai. Abo ora ku mori go, barku ta ba buskau, ambulansia sa ba buskau, bu ta bu ta torna ben pa vida. Agora, saúdi di Kabu Verdi, un guvernu ki ka ta invisti na saúdi, imigrantis, no nu ta sta na stranjeru. Ano nu ta sta na stranjeru, ningen ka sabe ngananu. Anos tudu ten suguru di saúdi, tantu na Europa komu na Kabu Verdi. Si bu ta trabadja, bu ten ki ten el. É un obrigason, purki Stadu ta ganha dinheru. Ami tudu mês N ta paga suguru, ma ami óra ki N sta duenti ki N ta ospital, é un riseita ki ta entra pa kofri di Stadu pa pode ten manutenson en todas as árias i tanben pa ajuda purki ten txeu duentis, kazu na Massachusetts, ki é un sidadi ki ta faze turismu di saúdi, ki é kazu di bu ta ben li, bu ka ten dukumentu, bu ta ba ospital, bu ten e Mercy Health, ki é koiza ki es ta da-u, ki bu ta faze konsulta sima el pai di Ulisses dja kustuma faze konsulta li na Merka, sen paga un sentavu. Pai di un monti kes ministrus ki sta na Kabu Verdi, ami ki paga-s. Ses konsulta li pamodi nos ki sta na Merka nu ta paga tax, nos ki ta paga suguru, aí es es ta ben. Es ta ben Merka, es ta ben konsulta, es ka ta paga un sentavu. Mo, imigranti go sufri propi. Nhos imajina. Li na es es na es ka ten saúdi na Kabu Verdi. Es ta traze ses família pa ben konsulta li na Merka, ta toma es óra ki es ta ba toma vistu es ka ta fla-u kuma bu sta duenti. É pai di Ulisses, é pai di di Jorge Santos, ô é mudjer, ô fidju, ô primu ki sta duenti. Kuzê ki es ta faze? Es ta dadu vistu pamodi es é família di di governantis, es ta ben Merka, es ka ta paga un sentavu, ta faze operason, ta faze di tudu dentu di Merka. Pamodi li na Massachusetts es ten un lei ki tudu algen ki ba ospital ten direitu a saúdi. Ago na Kabu Verdi ten lei ki tudu algen ka ten direitu a saúdi. Ki ten direitu a saúdi é fidju di nho ku fidju di nha ki ten dinheru. Agora, u ki é inkrivel é ki povu di Kabu Verdi ta pusta na un guvernu ki ka ta da-l saúdi, ki ka ta da-l kondisons. Djentis, anbulansia la Fogu, na Musteru, paradu frenti di postu di saúdi, omi dentru di postu di saúdi ta sufri. Nhos ka ta kridita pamodi, djentis, kel-li é gravzísimu. Kel-li é gravzísimu. Na live fladu si pamodi ki anbulansia ki sta la paradu ki mandadu di Merka ki imigranti di Fogu di Musteru manda pa pa Musteru pa odja si ta salva algen di Musteru pa leba pa Son Filipi i dispos pa ba spera te ora ki ten barku avion po es ta ben praia. As vezis anbulansia ta entra dentu di barku ku duenti ta ben praia. Fogu ta fika sen anbulansia. Agora kel anbulansia paradu frenti di postu di saúdi. Ah, nhos odja un situason. Omi dentu di dentu di kau i dilegason di saúdi o postu di saúdi ta sufri. Fladu si pamodi ki anbulansia ka ta lebal? Nhos sabe pamodi ki anbulansia ka ta lebal? Anbulansia novu ki bai di Merka. Kambra munisipal ka paga suguru, ka ta poi konbustivel. E fla e e responsabilidadi di Ministériu di Saúdi. Ministériu di Saúdi ka ta poi gazulina. ka ten suguru, ka ta paga suguru i ta fla responsabilidadi di kambra. Es es ta fika na gera es ku es, nhos ka ta kridita. Kel omi mori pamodi ka ten ambulansia. Es eli, kel omi fika la, fika la, fika la, fika la, kantu ambulansia sai di Musteru pa ben buska omi, pa torna leba di Son Filipi pa Musteru, pa torna panha di Musteru pa Son Filipi, omi mori na kaminhu. Kes podia levaba omi pa kel ospital ki es ten na Musteru, ki ten midjor kondisons, midjor kondisons, ten menus e, e, ke é menus pior di ki kel ki ten na Musteru, pa esi ta salvaba. Nha jenti, é duedu na mundu. Nhos odja li, filha di Digá e, e Davidin e professora. Kel é so algen ki ses fidju. Davidin mori na mai pamodi ka ten avion pa ba buskal. Filha di Digá mori na mai pamodi ka ten avion di ba buskal. Fi, mudjer grávida, professora grávida na mai ka ten barku, ka ten avion, é mandadu na boti peska. Ta txiga São Francisco, mininu mortu dentu di bariga. Na Bovista, minina mandadu grávida, el ku se mudjer. Não, mininu mandadu grávida, el ku se mai. El dentu bariga di se mai. Aí el na dia de nas, dor da mudjer, mudjer podu na barku, peska lebadu São e Bovista, lebadu di Bovista pa Sal, pamodi ka ten, nhos imajina, Bovista é xeiu di avion, ke tui, ke kes avion ki sta la, pamodi kes avion é ki é responsável pa ba transporta-nu pa leba algen. Es ka disloka un avion pa es toma un avion di turista, ki kel avion di turista ki sa ta ba ta faze ta faze Bovista Sal, Sal Bovista, kaba sta sai pamodi es ten voo ki ta faz visi versa. Kel minina kome un preta, é un kabuverdiana, ku mininu na bariga, e more el ku mininu na bariga. Es guvernu li, gentis, es guvernu li é un dizusperu. Agora, nos ki é imigranti, nos nu ten, si nu kre mudansa, nu kre salva nos povu, nu ten ki tra es guvernu li. Pamodi si nu ka tra es guvernu li, e ta ben kusta-nu karu ti nos vida si oa Kabu Verdi. Bu pode txiga dentu di Kabu Verdi, bu sta la Tarrafal, kontise un kuza ku bo, ka ten karu pa transporta-u. Na Rubon, na, na Son Domingos, un mudjer grávida transportadu, nha sabe na kuzê? Na Dina 150, na karosaria. Kantu e ta txiga na Rubon Xikera e more. Só balansu di karu. Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva ka tene piedade di povo di Cabo Verde. Ulisses Correia Silva dja ten 20 anu ta vive a custa di povo. Ulisses Correia Silva ka ten nada di da Cabo Verde. El sta dizorientadu pamodi Francisco Carvalho dja ganhal na sondagem e Francisco Carvalho aumenta go se sondagem mutu mas ku vitória di Câmara di, di Câmara di Praia ki é tomar Praia custa que custar e dipôs presidente di PAICV. Nton Francisco dja spludi, Francisco dja aumenta se capital político e Ulisses Correia Silva dja dizorienta, é ka sabe kuzê ki é ta faze e tudo go é kre faze go tudo na 9 mês. Abo si na si na 4 anu bu ka faze hospital, bu ka poi ambulância, bu ka poi avion ki é pa pa evakuason. Es leba un avion pa evakuason, avion di pega trafikanti di droga. Ki kel avion é King Air 360. Kel avion faze un viaja pa Boa Vista, es fla avion straga. Kel avion é pa kasa tráfiku di droga na nos mar. Agora, droga sa ta pasa manenti, algen sa ta móre. Pamodi si kel avion era pa transporta duenti, el ka podia sta na txon. I tanben, kuzê ki el sa ta faze é un manera di droga entra pasa pa Kabu Verdi. Nton, es guvernu li ka, gentis, es guvernu li dja pô-nu na prubléma. Es guvernu li sta ben mata-nu. Es guvernu li sta ben kaba ku nos família. Es guvernu li nu ten ki tra-l. Gentis, tra-l é pa bu vota pa bu tra-l. Bu ka meste ba da golpi stadu. Si e nu inkontra un líder, Francisco Carvalho, pa salva nos família, nhos ka ta, na kenha ku ta vota? Nhos responde, Ami N ka sa fala na avion di nos imigranti ba Cabo Verde, nau. Mi ka kili ki N sa papia, nau. Mi sa ta fala na saúdi. Nhos odja, me, abo bu ta ba hospital bu ta paga senha. Bu ta ba hospital bu ta paga pa visita. Bu ta ba hospital bu ta paga kama. Bu ta ba hospital bu ten ki paga pa medikamentu. Abo ki dia ki na hospital bu ta paga medikamentu? Bu ta kunpra medikamentu fora di ospital pa leba pa ospital. Kel-la é na kapital i tanbê na Son Visenti, ki é na Batista di Souza. N ka sa ta fala-u na mai, ka, ka ten medikamentu, ka ten kama, ma ka ten. Nhos obi li, N sa fala nhos na kapital i na, i na Mindelu, ki é kes dos sidadi ki é más puderozu, ki ten, nu ten dos bloku, un na Praia ku un na Son Visenti. Es ka ten medikamentu na ospital. Alvês ta falta oksijéniu, ta falta sangi, ta falta siringa, ta falta luvas, ta falta kama pa algen sta internadu, anbulánsia sen konbustível, sen kondutor. Bu ta txoma anbulánsia, ta txomadu anbulánsia, kondutor sta na kaza detadu, kondutor pa sai di kaza pa toma taksi, pa ben pa ospital, pa ben toma anbulánsia pa bai. Ka ten 24 óra anbulánsia, ka ten sirvisu asériu, pamodi pulítikus di Kabu Verdi. Ai es dja-s abuza, má kel-li é asasinatu. Es dja-s abuza di nos. Tudu es prubléma li ki nu tene é nos ki kria-l. Ulisses dja tinha 10 anu na Kanbra Munisipal. E da primeru mandatu, e ben pa sugundu mandatu. E sai di la e ben pa primeru-ministru. Dja el sta na 20 anu. Gentis, ki melhoria ki nhos odja na saúdi na Kabu Verdi? Nu ka odja nun ospital di ponta, nu ka odja nun elikópteru, nu ka odja nun avion. Kel avion, 15 milhon, ka bali pa nada. Gentis, 15 milhon, un avion pa sta paradu na txon. Es ka fazeba koktel, es ka konvida tudu kes gentis enbaixada, tudu kes disparati ki es faze na aeroportu. Tudu kel filmi, bistidu di fatu, kumida, tudu kuza, tilivizon, uma leviandadi. Gosi avion, na undi avion sta? Ningen ka sabe na undi avion, avion sta la botadu. Me, nhos oia, Stádiu Nasional xeiu di lixu. Gentis, barku ka sta pa viaja na Kabu Verdi. Nu tene, nu tene kel kriola, kel otu sta na imigranti, ô un kuza si, es acha ki é imigranti. Kriola ku imigranti sta riba tera. Abo barku di nos pa transporta pasajeru, barku é na mar, barku é ka na tera. Ka, é sô na Kabu Verdi ki bu, barku ta transporta pasajeru na tera. Abo mo ki barku go ta transporta na tera? Es es toka prinsipiu. Abo ki dia ku ta ten barku? Barku go ta sta na paradu na tera. Gentis, é un dizorden di Kabu Verdi ki sta. I es ben faze kel laburatóriu ki es sa ta da na tilivizon ki já ganhamos un laburatóriu. Abo laburatóriu, un microwave ki ta leba 4 garafinha ku un konputador. Na, mi kes jentis li N ka sabe na undi. Nha stúdiu di arti é más ekipadu di ki laburatóriu di salva vida. Pur isu ki nu ka ten sientista, pur isu ki nos médiku, médikus di Kabu Verdi, profisionais di Kabu Verdi médiku, anhos é maior kulpadu pa disgrasia di saúdi di Kabu Verdi. Kel mo ki es ta txoma-l bastionárius di médiku di Kabu Verdi, anhos é pa pega nhos moku pa bota nhos la pa mar. Pamodi anhos é bastionáriu di kuzê? Anhos nhos kre pa Alex ki sta na Merka, na Voz di Povu, pa ben briga pa nho nhos ten kondisons di nhos trabadja? Nha jenti, kel é lokura. Pedreru ta luta pa el ten simentu, pa el ten materiais di trabadja, ka sin? Pa el ten kondisons di trabadju. Pintor ta, abo si ka ten tinta na Kabu Verdi, pintores tudu ka ta briga pa tinta bai? Abo si ka ten rason, tudu pastor ka ta briga pa ten rason? Abo si ka ten simenti, tudu agrikultor ka ta djunta pa ten simenti? Ha? Abo tudu, abo si ka ten pexi, tudu pexera ka ten ki briga pa ten pexi? Abo tudu algen na se vertenti, na se ária, ten ki luta pa bu ária. Ami, pur izénplu, ami N ta trabadja na UMS. N ta ba, N ta ba trabadja, N ka ten faka, pa, N sa fla nhos, pa N ka ten faka, pa N ka ten, pa N ka ten i, i molador di faka, pa N ka ten un koiza di korta riba del, pa N ka ten azeiti, pa N ka ten tudu kes kuza ki N ta prisiza pa N trabadja kel. N ta bai, N ta faze un nota, N ta manda, N ta txoma nha manager, N ta ben ta fla si, no, mi N ka tene kondisons di trabadja. Si anho é manager, nhu ten ki ranja-m kondisons di N trabadja. Mi nton, N ta fika li paradu pamodi mi N ka tene kondisons di trabadja. Mi N ka pode ba buska faka di nha kaza pa N traze trabadju, N ka pode ba buska kortaderas di, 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 di batata, di koizas ki bu ta korta, makinas di korta. Mi N ka pode traze nada di nha kaza pa N ben poi na trabadju pa trabadju. Propi lei ka ta permiti. Pamodi si ovi un asidenti i un mes ka ta responsabiliza. Agora nhos imajina go, médikus na ospital, doutores na ospital. Gentis, pa doutor ka ta odja pamodi es ta trabadja ora mas, pa doutor ka odja pamodi kama sta xuxu, pa doutor odja pamodi i kel i kuartu banhu algen pode ba xixi panha infeson. Pamodi kuartu banhu ka ten kondisons pa dotor odja pamodi kel i ar kondisionadu komu Kabu Verdi é kenti ar kondisionadu sta xuxu xeiu di puera pa duentis konsumi pa dotor ka odja pamodi sa ta falta sangi sa ta falta oksijeniu sa ta falta se utensilius di trabadju pa dotor ka sabi pamodi kel laboratóriu ki es poi la é ka laboratóriu ki ta leba 4 garafinha pa 400 mil algen na Kabu Verdi. Pa doutor ka sabe pamodi kel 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 un makininha, kel un microwave, xa mostra nhos na foto pa nhos pode odja. Gentis, é miséria dimas mesmo. Kel kel é absurdo dimas. Nhos para di nhos ta odja. Nonde el? Gentis, kel é dimas. Kel kel di kel-li nunka N odja na nha vida. Gentis, é kel-li ki Ulisses ta da Kabu Verdi. El, kel konputador ku kel mákina li na saúdi, pa médiku i doutores ka odja pamodi. Gentis, dja nhos responde-m li, gentis. Dja nhos responde-m li, kel-li ki é mákina ki, ki, ki dadu na tilivizon, kel dos kuza la ki podu na ospital. Gentis, pa 400 i tal mil algen. Agora, kel un makininha li, nhos odja, N ta torna mostra nhos midjor. Nonde el para, N tene li sima. Nhos odja, xa mostra nhos kel 4 garafinha dentu del. Para mostra nhos kel. Nhos odja, ka, kantu garafinha ki sta la verdi. Nhos sa ta odja kel li sima, nhos odja. 4 garafinha ke ta leba nel. Ki é un microwave, ki é micro-ondas pikinoti ki sta la. Agora, pa doutor ka sabe pamodi kel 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 análise la ki ta fazedu é análise di hemoglobunina hemoglobina hemoglobina i proteinas proteinasu di proteinas pa ta fazedu na privadu pa ka ten na ospital agora modi ki un privadu ten mas kondisons di ki ospital di Kabu Verdi. Ulis Correia Silva. Ulisses Correia Silva é pa sota, gentis. Nhos diskulpa-m. Pa el dadu 50 milhons di euro pa el faze un ospital di ponta, pa un go, pa, pa mi go, pa N ten nha ospital, pa N ten nha klínika, un klínika é un pikinoti, klínika é un kaza pikinoti, klínika, gentis, tudu algen ki ten klínika sabe kuzê ki é klínika. Pa bu fla-m pamó klínika ten más kondisons di ki stadu di Kabu Verdi, ki guvernu di Kabu Verdi, pa sinhor José Maria Neves ka ta faze nada? Gentis, di Kabu Verdi é duedu. Kabu Verdi é duedu. Agora, tak! Na São Vicente, gentis, eli, si nu ka tra Ulisses Correia Silva, akredita ki ami di Kabu Verdi N ta larga nhos la. N ka ten vídeo, ka ten viajen, ka ten nada. Pamodi é simiteriu ki ta ba abridu, ka ten tadju. Pamodi abo sen saúdi, sen ospital, bu ta vive? Nhos responde-m. Agora nhos odja, tak na São Vicente. Dentro di São Vicente ten mákina di tak. Mákina di tak é un ospital públiku, mas kel mákina di tak é privadu. Bu kre pmo lixu meste sotadu? Nhos responde-m. Nhos kre pmo guvernu di Kabu Verdi meste tomadu midida kes? Gentis, ma bo midida ke pa, óki N ta fla-u sotadu, é metaforicamente. Sotadu ker dizer pa kore kel karton brumedju. Imigrantis ki sta na diáspora, povu di Kabu Verdi ka sa aguenta más. Povu di Kabu Verdi dja perde speransa. Povu di Kabu Verdi sa ta móre 4, 5, 6, 7, 10 pa dia. Povu dja fronta. Povu ka sa sunha. Povu kre sai di país pamodi ka ten kondisons. Ka sta imigrason sen fitxa porta. Imigrason óra ki fitxa porta, na undi es ta bai? Anos nu tene Francisco Carvalho ta ben traze-nu saúdi di grasa. Imigrantis, nu para nu pensa. Francisco sta ben traze-nu saúdi di grasa. Se sa da-nu saúdi di grasa, ku kel 50 milhons ki dadu pa ospital pa fazedu, akredita pamodi Francisco ta poi kel 50 milhons na konstruson di ospital. I algen ta ba kel ospital di grasa, di 200 kama. Agora nu para li nu analiza, nu analiza li. Anos nu sta na stranjeru. Anos nu ten tudu kuza. Ami N ten tudu kuza na stranjeru. Dotor ta txoma na tilifoni. Karta ta ben tudu dia. Ami N ten suguru. Ami si N kre N ta faze kel ki N kre na saúdi. Si N kre ba faze operason N ka ten prubléma. Ami ami N ka ten prubléma. Nos ki sta na stranjeru nu ka ten prubléma. Nu ta dexa nos povu ta ser matadu. Nu ta dexa nos povu ta sufri si. Responsabilidadi é nos. Nhos sabe pamodi? Pamodi nos nu ten ki konvense nos família pa ka vota nes guvernu. Purki guvernu ta kunpra-s alma, guvernu ta paga-s, ta da-s simentu, ta da-s verginha, ta da-s kel-li, ma guvernu ka ta da-u saúdi, guvernu ka ta da-u evakuason, guvernu ka ta da-u kondisons di bu vive. N ka sta fla-u di avion, N ka sta fala-u di barku, N ka sta fala-u di postu di trabadju, N sta fala-u vida kondigna, saúdi. Nos imigranti, nos ki tene família, entra 3, 30.6 milhons di dólas só na tranzison. Má mi N ka ta kridita, N ka ta kridita na nada des guvernu li, na ninhun dadus di banku di BC, BCV, ki é Oscar ki é guvernador, ami N ka ta kridita nes. Djentis, N ta fla nhos klaru, ami N ka ta kridita, ma N tene un live pa es. Ami N ka ta kridita na ninhun dadus. Es fla ki Purtugal, imigranti di Purtugal manda rimesa pa Kabu Verdi más di ki di Merka. Abo si na Purtugal, algen na Purtugal ta pidi-m pa N djuda-l pamodi vida sta-l difísil la, anos algen di Merka ta pidi dinheru na pa algen di Purtugal manda-l dinheru na Merka? Abo si na Purtugal imigranti monti di algen sa ta vivi, djentis, afronta. Ami N ka ta kridita pamodi imigranti di Purtugal ta poi mas dinheru na Kabu Verdi di ki nos ki sta na Merka. Ami N ka ta kridita pamodi vida na Purtugal, si purtuges sa ta kori tudu di Purtugal ta ba pa Lixenburgu, ta ba pa Fransa, ta ba pa Portugal. Agora go es ta ben fla ki Purtugal é 30 e tal por sentu, 33 ou kuze por sentu, 32 por sentu, anos é 29 por sentu. Guvernu li es sa ta manipula dadus pa el pode mostra pa el fragiliza Amérika. Amérika ki é maior reseita di povu di Kabu Verdi. Dja N sa sertu N sa eradu. Dja N sa é lójiku. Un, abo Purtugal na mizéria. Ala André ta briga tudu dia. Abo algen na rua, algen problema, Purtugal ka, abo saláriu mínimo na Purtugal é kantu? Nhos fla-m, dja nhos, nhos responde li. Kantu é saláriu mínimu na Purtugal? Djentis, N ka sa ta dispreza imigranti na Purtugal nau, ha? Nhos obi, N ka sa dispreza imigranti na Purtugal nau. N sa ta fala nhos kuantu é saláriu, saláriu mínimu na Purtugal. Nhos risponde-m, djentis. Djentis, N kre pa nhos risponde-m kuantu é saláriu mínimu na Purtugal. Djentis, N kre pa nhos risponde-m kuantu é saláriu mínimu na Purtugal. Kuantu é saláriu mínimu na Purtugal? Nhos responde-m. Agó, Fransa ku más dinheru ku Purtugal, Lixenburgu ku más dinheru ku Purtugal, Olanda ku más dinheru ku Purtugal, Itália ku más dinheru ku Purtugal, Merka ku dinheru ki Merka ta panha, Purtugal ta mete li di dentu. Anos, nu ta vive na primeru mundu. Ker dizer, es guvernu li e ta manipula ti dadus. Abo si emigranti di Merka, ka manda bidon, ka manda karu, pamodi Purtugal pa karu, sai di Purtugal pa ba pa Kabu Verdi é difísil. Pa bidon ku kontentores pa txiga Kabu Verdi, djentis, é Merka ki ta manda tudu kes. Djentis, keli sa, keli no visa tudu algen. Es guvernu li, ami N ka ta kridita na ninhun informason des guvernu li. Es guvernu li, é nos ki ten ki tra-l. Imigranti, dja sta bon, dja basta. Enough it's enough. Djentis, enough it's enough. Dimás é dimás, dja txiga. Dja txiga, ka ten limiti más. Es guvernu li. É ka prublema é ka avion, prublema é ka barku, prublema gosi di go é saúdi. Saúdi, algen ta móre pa dia 10, 15, 8, tudu di AVC. Kantu algen ki sa móre di AVC? N ka sa fala nhos di kanser, N ka sa fala nhos di otu duensa. Kantu algen ki sa móre di AVC? Nhos fla. Nhos fla. Kantu jóven sa ta móre di AVC? Móre un ki es atxa la na Sidadi Velha, pa ba na Sidadi Velha, Es atxa-l mortu na praia di mar. Ó ku a djobe, ka ta fladu kuzê. E, AVC pode da-l na bera mar. Só kondutor ta kóre na strada retu, ta ten dizastri. AVC ta da-l, el ta sai fóra kaminhu. Nhos obi un prubléma muitu gravi. Guvernu li sa ta skonde dadus di matansa i di asasinatu di nos povu. Es guvernu li nu ka pode kunfia na es purki dja es bende alma di povu. Nton, es guvernu li, pamodi ki es ka da-nu ospital? Es ba da-nu un microwave ku un konputador. Au na un país ki é di 400 i tal mil populason pode da un microwave ta leba 4 garafinha. Ulisses é ka karton vermelhu. Ulisses é pior. Ami N ta fla-u, si Kabu Verdi éra kes país moda na Guiné-Bissau, moda kes país la, Kes rapazis la, monti des staba na kaxon. Akredita kuzê N sa fla-u. Pamodi toleránsia zéru. Pamodi guvernu di kela, si Ibraimin Traoré éra kabuverdianu, nhos ta oiá si kes rapaz la ka sa moku na kadia. Kel, kel guvernu la interu. Pamodi un guvernu ki ka faze nada pa sustentabilidadi di vida di povu. Djentis, nen água. Eu sabe dizer ki é água. H2O, idrojénu más oksijénu. Mar karegadu di agu. Pa bu tra 15 milhons pa kunpra un avion, ki es fla-s kunpra, fla di 22 milhons kel avion. Ma komu na Kabu Verdi pulítikus sta tudu bandidu, es ka ta da-u data, es ka ta da-u númeru izatu. Es guvernu li é un guvernu ki ka ta da-u ninhun dadus, informason izatu. É un guvernu di kuruptu. Na undi ki nu ta odja kantu ki TSV, ken ki ta fla-m kantu ki TSV bendedu? Nhos responde-m. Nhos fla-m kantu ki TSV bendeda pa Lof Celenda. Ningen ka ta konsigi fla. Nen diputadu di PAICV, ki é maioritáriu na parlamentu, ka ta konsigi fla. Nen Janira, nen Rui Semedo, ningen ka ta konsigi fla nada des guvernu li. E tene, é aprovadu, nhos odja, aprovadu i stenson di aeroportu di Praia ku dinheru, ku finansiamentu. Nhos oia aeroportu stendidu? Portu di Praia marítimu pa kais aumentaba, e ka faze. Ospital di Ponta, e ka faze. 11 avion. Kantu avion nu tene? Un avion. Un ATR ku un 737. Di, djentis, 11 avion. E toma país ku 3 ATR, era 4 ATR, ma é 3 ATR, un Boeing, é 2 Boeing, ma é un Boeing ki sa funsionaba, i dispôs un Dornier i un Twin Otter. Kantu avion ki nu tene ta vua na, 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 na séu di Kabu Verdi, di, di Kabu Verdi? Un. É, é dos, ma un sta paradu, é un ki sta ta viaja, ki é di South Africa, ki foi alugadu na Áfrika do Sul, ku ses tripulanti ki ta voa na Kabu Verdi. Nos ATR. É pur isu ki avion ka ten kondisons. Avion straga na São Vicente, karegadu di pasajeru na pista, prigu avion labantadu ta moreba mo na Índia. Eli, azar kontese na Índia, sa ta fla pamodi talvez é, é pásaru ki entra na turbina di avion ki kria tudu es prubléma. Morre 200, 240 y tal pasajeru, 242 axu pasajeru. Na Kabu Verdi, es guvernu li poi avion ta voa roda kareka, avion ta voa ku prubléma, na undi ki ba São Vicente ka ta sai di São Vicente. Ba Fogo ku pasajeru, motor ta para na, na pista. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Si, e, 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 xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Es guvernu li dja bende alma di povu. Ami N ka ta dizeja, ma kel guvernu li e sa ta pintxa vida di imigranti, vida di família pa simitériu. Es ki ta dize fla nhos. Imigranti ta ba Kabu Verdi bu ta duense, bu ta móre na Kabu Verdi. Pamodi bu ka ten kondisons. Bu ta prifiri, bu ta vota na un guvernu ki abo ta pasa féria, bu ka ta ben, bu ta dexa bu mudjer ku fidju pa tras, ku bu trabadju, ku tudu prubléma, pa bo bu móre la Kabu Verdi. Ô pa bu bai ku bu fidju, pa bu fidju móre mó kel mudjer di Brava. Ten un minina di Tarrafal ki faze vídiu. El ku se mininu duenti, el leba ospital di Somada. Es fika ta, na, na, na ospital di, di na, na ospital não, na, na posto de saúde na Tarrafal, es sa ta daba mininu un, un, un medicamento ki é ka kel ki mininu precisaba. E, e toma médico mininu, e leba pa, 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 pa Somada, na Somada es fala, não, mininu ka mesteba kili. Otu médico faze otu diagnóstico. E panha se mininu e ba França kel. Nen féria ka tirmina, se dinheru fika perdidu, se projetu fika tudu kabésa baxu, pamodi e kre salva se fidju. Inda ben pamodi e konsigi sai ku se fidju pa Fransa. Mininu gosi sta ku vida. Imigrantis kabuverdianu, N ka kre ben oia ningen ta ben txora des guvernu. Bu ta ba Kabu Verdi, sima sima pilotu fla, Deus ta mora na aeroportu di Kabu Verdi. Deus, kel é pilotu ki fla, é ka Alex. Pilotu ki fla, Deus ta mora na aeroportu di Kabu Verdi. Agora, nos hospital dja bira kurudor di simitériu. Carlota ba hospital, Carlota ka ta moreba. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kual é razon di Carlota more? Nhos ka sabe. N ka kre entra na kel kuza li pamodi ta nvolve família. Algen sa ta entra ospital ta dadu kuza eradu pamodi ka ten kondisons, ka ten diagnóstiku, ka ten mákinas, ka ten. Abo tudu algen na Kabu Verdi ki podu na mákina, tudu sta mortu. Ten un minina di mai ki txoma Nona, es pô-l na mákina. N faze vídiu pamodi Nona dja móre, ma el sta mortu. Es ta panha algen mortu, es ta poi na mákina. Es governo médico não é kel médica ki minino morre corpo desaparece dentro do hospital. Bo oia qual foi reação di entrevista di kel médica? Kel médica papia ma pior di ki um galinha ki matado ou um porco ki matado. É papia frio sem nada pamodi propriamente médicos é ka tudo. Sa médico ki dja bende alma. Sa tráfikus dentru di ospital. Mininu atxadu mortu, interadu djuntu ku utensílius di ospital. Djobedu mininu tudu kau ka ten mininu dentru di ospital. Ba o ba simitériu ba djobedu mininu ka atxadu mininu. Ba atxadu mininu intudjadu djuntu ku lixu di ospital. Ke rizídus di ospital ki ta ta fazedu na lugar ki pa ka ten pamodi é é é é é é un é un lixu tóksiku é un lixu prigozu korpu di mininu mô sapadu pé pa li bariga pa la tudu djentis djentis é tristi dimás na São Vicente na 20 dia ali 5 10 15 20 morre 8. kriansa na memu sala. Un tras otu. Na Son Visenti, ultimus dias li, mudjer ba ospital ku dor, medika manda maridu pa ba kunpra un midikamentu na ospital, la na farmasia, pamodi ospital ka ten midikamentu, ki é un injeson, es da mudjer un injeson ki ka ta dadu mudjer grávida. Mininu móre un dia, el ten fidju, mininu móre. Dispôs, kel otu dia, mãe móre. Dot, kel omemu médika ku dôs pasienti, dispôs di dôs dia móre un un dia, kel otu móre kel otu dia. Toma avion, fladu é kanba Purtugal. Kondisons di saúdi di Kabu Verdi, kel é ka saúdi. Kel é infernu. Pur isu ki N ta fla tudu imigranti, si nu ta ama nos família, nu ta ama nos povu, tudu imigranti ten ki fala ku família pa tra Ulisses di undi es sta. Tra Ulisses é ka forsa no, é só vota. Ka nu dexa guvernu mata nos povu más di ki si. Pamodi E ka tene ivakuason, e ka tene ospital i e ka tene midikamentu. Abo ki dia ki un Ministériu di Saúdi, ki é parti di puder izekutivu i adiministrativu di país, ki ten orsamentu ki ta aprovadu na parlamentu, pa povu ta móre pamodi ka ten midikamentu? Gentis, sta dimas. Kel-li é ka diskoteka, kel-li é ka. Agora, pa festival, pa viajens di pulítiku, pa siminárius ki es ta kria, pa palestra ki es ta kria, ta gastadu dinheru, pureza. Koitadu ta ba ospital ku un prubléma si. E ta ba retu simitériu. I ora ki algen móre, ten más un kustu. Bu ten ki da kumida, bu ten ki faze bolu, bu ten ki faze keki, bu ten ki faze pudin, bu ten ki ten bibida, bu ten ki kunpra kaxon, bu ten ki ba paga misa, bu ten ki, bu ten ki apaga nkumenda di korpu. Eu, para alén di algen ta mata-u bu família, bo ki é imigranti, bu debe manda dinheru. pa odja si ta paga kes kustu ki kel morti di bu familia ta bai pamodi guvernu di Kabu Verdi nada ka ta da ningen ki mori nhos koe nunka nun mediku na Kabu Verdi ba ba kadia ka ten un mediku na Kabu Verdi ki ba kadia medikus sa mediku asasinus dentu di Kabu Verdi pamodi e ta difendi sistema. El e sta la pa el ganha se pon, e ka sta la pa el salva koitadu. Gentis, nu ten pena di nos koitadu. Es ka ten algen di difende-s. Xinês ka ta difende-s, i purtugês ka ta difende-s, ninhun rasa ka ta difende nos povu koitadu. É só nos. Es live li ki N sa ta faze, kel-li é un apoiu stremamenti. Nhos sabe pamodi? É tra es governu. É kore ku Ulisses ku tudu se governu. Ulisses ka pode sta frenti di país más. Gentis, é un imperativu. É ka pode sta la más. Ulisses ka pode sta frenti di país más. Governu di MPD. Gentis, ami N ka sabe. Ma é pa da Francisco maioria kualifikadu, é pa tudu povu djunta nos imigranti pa nu kori ku es guvernu li pamodi kili nunka nu é na nos vida. Mi nka sa falau di avion ke tranu, nka sa ta falau di alfandega ke poi bilheti di pasa bilheti di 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 imajina troka bilheti kes fla pamo ka ta trokadu bilheti subi, bidon subi, kontentor subi, kaxa subi. Karta txiga 210 kontu ka bu ta paga mas es guvernu li ami nka sa fala djentis ami nka sa fala nhos di keli no mi nka sa fala el si nu fala di alfandega e matanu si nu fala di avion e matanu si nu fala di ospital e mata nos familia es guvernu li bu ka ta se kuse ku ta papia del kuse ke fazeu pamodi em todas as áreas este guvernu Foi um desastre. Gents, isso sta klaru, diskankaradu na rostu di tudu mundu. Nu ka pode dexa algen di MPD, purke es es ta ben more. Kes algen di mpd fanátiku, dia ki bu txiga dentru di ospital, bu ten na undi ki motxa ta deta. Pamodi kel ki N sa papia li é pa salva-u bo. Bo ki é di mpd, N sa fala pa salva-u. Si bu sta la na Tarafal, nhos obi li, si bu sta la na Tarafal, ki é bo é di mpd, muitu inpurtanti, si é bo é di mpd, ki bu sta la na Tarafal, si bu sta la na Tarafal, ka ten ivakuason pa traze-u pa praia. Ka ten midikamentu na ospital la na São Nicolau, na São Nicolau, la na Tarafal. N ka sa fala-u na Mai, N sa ta fala-u na Ilha di Santiagu ki bu ka ten anbulansia di traze-u. Si bu tene 4 algen duenti, ka ten anbulansia. Bu ta poi, abo algun dia ta ivakuadu algen na Iasi? Iasi ten kondisons di algen ivakua? Iasi ten oksijéniu? Iasi ten anbulansia ten sangi pa mete-u ô kes kes ta mete-u na veia, sor? El ten kama pa bu deta pa bu ben na un puzison ki ka ta afeta-u? Ta fazedu festival na Kabu Verdi, un dia ta ten dizastri gravi dentu di kel porkeria di porkeria ki nhos ta faze la. Dia ki sa na un festival di más di 5 mil algen kontise un dizastri, si kontise, N ka ta dizeja pa kontise, Deus mi livri pa ka kontise, N bati na madera, si kontise un dizastri, primeru di tudu ka ten anbulansia, dotor ka ka sufisienti, kama ka ten, ospital ka tene kondisons, midikamentu ka ten, é ka 24 óra. Nhos sa ta odja prigu di un guvernu. Situason di Kabu Verdi sta na un fiu di linha. Abo bu vida, bo ki é imigranti, bu ta matadu na rua pamodi kasu bodi. Bu ta matadu na rua pamodi bu dadu tiru. Bu ta matadu na rua pamodi bu tomadu un tilifoni, bu ka kre da, algen da-u ku faka, bu móre. Pamodi un tilifoni. Pamodi país sta na un situason gravi. I ora ku dadu un pankada pa bu txiga ospital, abo na ospital bu ta móre. Ospital ka tene medikamentu, ospital ka tene, si é gravi, ospital ka tene kondisons di resebe-u. Mo ki ospital ta resebe-u? E ka tene kondisons. I karu ki ta da-u bulé, bu ta panhadu, bu ta metedu na taksi, bu ta lebadu ospital. Abo, si kel faka panha-u di un manera mariadu, na, na lugar ki kuza, abo sima bu sta dentu di karu xintadu, kel salabanku tortu, kel-li, kel-la, Bu ta ba di un bes. Pô, bu ka ten un anbulánsia pa buska-u. Kondutor di anbulánsia di noti ta sta detadu na se kaza, baxu di koltxa, baxu lensol, ô ta sta ta oi se nuvéla na kaza. Abo, ki dia ki anbulánsia ka 24 óra? Abo, anbulánsia, anbulánsia, guvernu di mpd é ka invisti na saúdi. Ma mi ki ta ben, kulpa é ka di guvernu, kulpa é di médikus. Pur isu ki N sa fla nhos, komu médiku di Kabu Verdi ka ta sirvi, ka ta sirvi ka dizer, es ka ta difendi povu, es ka ta difendi pasienti. Médiku ka ten amor. Ami N ta ba ospital li na Merka, médiku faze un, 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 un trabadju na denti, e fika ku dúvida si kel trabadju foi fika-m dretu, pamodi N fla-l pa N sa xinti dor. E fla-m si ba kaza, si bu xinti un kalker koiza bu txoma-m. Primeru koiza sedu palmanhan, kel otu dia sedu palmanhan tilifoni toka, trrrn, N pega tilifoni. Yes, e yeah, I'm your doctor, this, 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 e N txoma-u pa N fla-u pamodi pa N sabe modi ki bu sta. Dotor ta txoma-m na kaza pa N sabe modi ki nha denti sta. Na Kabu Verdi bu ta kore tras di dotor pa fla pa el pode fla-u modi ki bu sta i nen dotor bu ka ta odja bu ka ta atxa. Pur isu ki N sa ta fla nhos un kuza muitu inpurtanti, es guvernu li ka faze ninhun invistimentu em nível di saúdi, zeru. Djenti, zeru. Algen Fonseca, xa-m fala ku nhos kel-li nhos ka da konta. Djenti, ten txeu informason. Nhos ta lenbraba un tenpu ki Fonseca dja un prublema o bala un kuza ki xinti el lebadu ospital. Fonseca na dentru di ospital. Acho ki el lebadu bloku pamodi un prublema ki xinti. Luz bai na ospital. Praia luz ta bai. Luz bai igual ka ten mutor. Ospital di vela, di kanderu. Abo ta ba ospital na praia. Bu ten ki leba vela. Si nu kazu lus bai pa pode tene vela djuntu ku bo o lights pamodi as vezes si sentral di praia lus ta bai konta mas sentral di hospital ki ka ta sirvi po mekaniku ka sta la abos imajina si lus bai praia interu di noti abo mekaniku sta la na lugar di manutenson di kuza di lus kel na praia nka sa falau na mai na fogu na brava Dotor ta ba deta na mai. Dotor ka ta faze. Dotor ta sta detadu na kaza. Dotor na paródia. Ta txomadu dotor. Dotor, dja kontise un asidenti, ben pa, ben favor pamodi duen i, i e kontise kel-li, kel-la, nu kre, nu meste-u li na ospital. Dotor na paródia, na bar, ta bebe ku ses pikena, ku tudu kuza, ta toma kar, ô se kar, ô taksi, ta ba ospital pa ba djobe médiku. Pamodi é ka 24 óra, asisténsia é ka 24 óra. É gravi. É gravizíssimu. Si un otokaru rabida, moda nhos ta lenbra ki kel trópas. Nhos obi, N tive mal, bo e manera ki foi tratadu na Spanha kes médiku di Kabu Verdi é gatxa, gatxa. Nhos obi, ela é Nilza Pires ta konta se stória, ma tudu algen pode da se tistimunhu. Kel, nhos ta lenbraba di kes, di kes militaris ki baba pagaba lumi la na Monte Txota. Militar, es é rekruta. A es, mo ki es txomadu? Es é nomi ki es ta txomadu, kes, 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 kes más baxu, nomi si ki es ta txomadu. Dja N skisi nomi mo ki es ta txomadu. Dispôs, es bai na un kar sen travon. Es é sa ta ba paga lumi, es sa ta bai na un kar sen travon. Es é sa mas pior di ki kel lumi ki sa ta toka. Un kamion sen travon pa ba paga lumi. Bo, guvernu di Kabu Verdi anhos é mau propi bo. Imajina ma xefi di stadu maior, xefi di forsas armada é José Maria Neves. É txomadu atenson. Kes 8 ô 9 ô 12 móre dun bês. Ten kel ki ba móre na ospital pamodi ospital ka ten kondisons. Algen ta móre na ospital pamodi kes kantu da kel kel uma asidenti ki kes tudu algen riba di algen ta móre. Anbulánsia gó é un ô dôs. Abo si bu sta meste 5 anbulánsia bo ka ten 5 anbulánsia. Kel é un ospital di kapital. Agora go, algen di mpd ta ben fla-u ki Francisco tene praia xuxu. Praia sta xeiu di lixu. Nhos risponde-m un koza li. Abo lixu ô ospital, kal di es é más inpurtanti? Algen di mpd sa ta tenta inverti diretrizis di prioridadi na vida, ki é saúdi, ku lixu. Abo un bes ka tinha karu lixu. Mi N ta lenbra antigamenti, lixu éra pa tudu kau. Algen ta botaba lixu la ku mon. Lixu staba pa tudu kau. Agora, go, ma nu tinha saúdi. Algen ka ta moreba. Agora, gosi di go, nu tene go dimokrasia, nu tene monti dinheru ta dadu. Sékulu 21, algen ta more pamodi un falta di un anbulánsia. Jenti, N ka sta fala di saúdi, nau. Di un anbulánsia. E ta podu na kaxa abertu, kaxa abertu ta sukudi, ta rabental se kuluna ô na undi e tene prubléma, ô piskos ô na undi ki e sta. Guvernu di Ulisses Correia Silva, anhos é irresponsável. Pur isu ki N kre fla nhos, N ka kre bai más fundu pa live ka fika más longu, N ta pidi tudu emigranti, Es movimentu Francisco Carvalho, tudu algen ten ki risensia. Nhos tudu ten ki risensia. N sa spera, nu sa spera pa Francisco fazedu kongresu, ki é dia 26, 27 e 28. Francisco toma lideransa di PAICV. Mi mé ki ta txoma Francisco, mi mé ki ta apresenta Francisco proposta. N ta reuni tudu algen ki sta li nes kanal li, kenha ki é ka risensiadu, na kada konselhu. Na kada lugar ki ten kes mandatáriu di Francisco di PAICV, setoris y delegadus di PAICV, nhos ten ki ben trabadja na bazi, a sériu. Pamodi ami trabadju ki N sa ta faze é trabadju ki ami N ka militanti, ami N ka delegadu, ami é ka diputadu. Ami, ami é ka funsionáriu di PAICV. Mi N ka sa toma ninhun kargu di PAICV. Mas N sta li ta luta pamodi nha povu. Povu kabuverdianu, N sa ta da nhos es li mutu inpurtanti. Nhos akredita so na vos di povu. Xa N torna ripiti nhos, povu di Kabu Verdi, imigrantis, ami é imigranti moda nhos. Ami N ka sa kobra nhos nada imigranti. Nhos akredita, ka nhos akredita na governu. Jorge Luiz sta li ta faze se live, nhos akredita na Jorge Luiz. Nhos akredita na nos ta faze live sobri politika. É mi ku Jorge Luiz ki sa ta faze video sobri problema di Cabo Verde. Ninhun podcast ka sa ta faze. Ningen ka sa nporta ku imigranti. Ningen! Nen Danielson, nen Putu di Zinha, nen ninhun kes ki ta fazeba live. Es dizaparese modi? Adilson Time, tudu kes algen ki ta fazeba live dja kaba dizaparese moku. Sta li mi ku Jorge Luiz ki ta faze live. Pur isu ki nu sta fla nhos, nos interesi é nhos interesi. Nos interesi é odja povu di Kabu Verdi, nos família dretu. É nos interesi, é nhos interesi. Di u ki ben di boka di Ulisses i des governu li, e ten ki ser botadu la na kontentor. Pa tudu 4 anu. ki es pasa, pa tudu 5 anu ki es pasaba, 9 anu na puder, gentis, nen un avion, nen un barku, nen un ospital, nen un universidadi, nen un portu, nen un nada, nen trabadju, nen un fábrika, nen un indústria. Gente, es governu li. Governo li é mufinu propi, é ta mufinanu. Nhos sabe? Aí es, es ta sai tudu milionário. Nos povo tudu pa simitério. Pô alma dja sta bendedu. Então, por isso ki N sta fla nhos, ka nhos akredita na nunhun ministru, pamó ministru sta la pa xinta más 5 anu. Nhos ta aguenta? Ami N sta na Merka. Gentis, ami N ta vive na primeru mundu. Si N kre ba Jamaika, N ta Jamaika. Si N kre ba Inglatéra, N ta Inglatéra. Si N kre ba Olanda, N ta ba Olanda. Si N kre ba Xina, ba Japon, ami N ten tudu kondisons di bai na undi ki N kre. Ménus Kabu Verdi ki N ka ta bai. N ka ta Kabu Verdi, sabe pamodi? Pamodi é mágua i tristéza i kaba mi N ta txiga Kabu Verdi. Kes bandidus ki sta na Kabu Verdi, ses objetivu é ilimina Alex. Pamodi el é ki sta li ta luta pa nhos. Ago N ta pergunta nho, nhos ta paga-m? Nhos responde-m, Nhos ki é imigranti. Gentis, ami N ka sa kobra nhos ninhun sentavu. Ami N ta kobra nhos sô pa nhos akredita na palavra ki N sa ta fla nhos, pamodi é un mensajen di Deus. Kel-li é profesia. N ten más puder di ki Ulisses. N ten más puder di ki Zé Maria Neves. N ten más puder di ki guvernu di Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi N ta fala, óra ki bu ta lé Salmos 1, el ta fla-u, Ben-aventuradu é aquele que não anda no conselhos dos pecadores, não se detém nos caminhos dos escarnecedores e nem sentem junto com os, com, com os ímpios, mas sim tem o prazer na palavra do Senhor e nela medita de dia e de noite, é como uma árvore plantada à beira de um rio, que dá o seu fruto na estação própria. Ainda que o vento vem, as folhas não caem. Mas os ímpios não são assim. N ka ta, N ka ta bai más. Gentis, u ki N sa papia ku nhos, ami N sta na bika. Dinheru N ka tene. N tene prubléma. Nha vida sa, sa, nhas dinheru ki N ta ganha na nha trabadju é konta paga nhas bens. N ta uza nha tilifoni, N ta uza tudu di meu pa nhos. Nha ténpu i tudu más. Manhan N ten un xou pa N bai. Xou di merkanu. N sta ba un xou di merkanu manhan. É sô merkanu. Un kabuverdianu el é ki sta sta la. N pode sta ta trabadjaba, N pode nen ka sta li na live. Mas pa vida di koitadu di Kabu Verdi, sikrê N ka ba xou manhan, Deus ta rekonpensa-m di otu manera. Deus ka ta rekonpensa-m ku dinheru, nau. Deus ta rekonpensa-m glória. del. Purke nhos obi un koza bunitu di djentis. Tudu kuza ki nu ta faze, u ki N sa faze li si mi, é pur isu ki es ten medu di mi. N sa ta glorifika glória di Deus. N ten serteza Deus na undi sta xintadu, Spiritu Santu, Jizus, N sta faze-u es sina un metáfora, ka? N ten serteza es xintadu es ta fla sin, Kel-la é un algen ki sta ta trabadja pa glorifika nos glória. El ka sta preokupa ku dinheru, el ka sta ta preokupa ku rikéza, el ka sta ta preokupa ku puzison, el ka sta preokupa ku bazofaria, má el sta ta sufri pa se povu. I pulítiku si pega-l, ta mata-l mo mata Jujus. N ta txiga na mon di un kalker kau ki sta so pulítikus ku ses algen, es ta manda mata-m kel óra. Nha se pamodi? Nha se pamodi? Pamodi pa N glorifika nomi di Deus. Si Jejus matadu, si João Batista matadu, si tudu kes algen ki luta pa aprizenta glória di Deus, es é un monti ki matadu. Lukas, Pedru, Filipi, tudu foi matadu. Pamodi kuzê? Pamodi pa glorifika nomi di Deus. Ami, kel ki N sta faze nhos li é glorifikason di nomi di Deus, purki ka ten un kabuverdianu ki sa ta pensa na un sentidu di glorifikason di nomi di povu di Deus. Pô mi N ta kridita ki nu ka ta dexa diabu toma nos povu. Dja sta dimás. Gentis, nu ka ta dexa inimigu, diabu, toma nos povu. Nu ka pode dexa-s konsumi nos povu más. Imigranti, favor ki N ta pidi-u, si, si bu, si bu luta pa bu povu, nu, nu resensia, nu poi nos família, tudu ki nu ta manda dinheru pa vota na, na Francisco Carvalho, pa salva Kabu Verdi, é glória di Deus. Pamodi Francisco ka sa ba mata ningen. Nhos é tudu algen ku AstraZeneca. Nhos é kuzê ki Ulisses faze? Gentis, nhos se kantu algen ki sa móre? Ami N ta odja, N ta odja un kalker di kes governanti la ta da-s medu mi. Só se na Kabu Verdi ki es ta xinti ma es ta manda algen mata-m, ka? Ma es ta nkontra ku mi na Mérka, es ta da es ta treme. Nhos se kuma pa es ta glória di Deus. N ta perturba-s. Pur isu ki N sta fla-u, bo é responsável pa bu família, pa bu komunidadi, pa bu povu, pa bu nason. Abo é más inportanti di ki ministru, di ki primeru-ministru, di ki prizidenti di repúblika, pamodi é bo ki tene-s la. Isu é koza más inportanti ki ta izisti na un ser umanu. Pur isu ki N ta fla-u, bu votu é na Francisco Carvalho. É úniku ómi ki sta ben salva nos povu. N ta agradese nhos tudu ki sisti es live. Kada un di nhos, nhos konpartilha pa glorifika nómi di Deus. Thank you, thank you, thank you. Nhos konpartilha. Thank you. Deus ku nos. Txau. Txau.